Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu zeduggún musolman báiyain ókkol asó, ze honó country óibo kena, beggúnor añár torfóttu Eid Mubarak. Alhamdulillah, ziyán niki borkoitta mac Ramzan hótom ói giyé goi. Allar ebadot goré de mac, Allaré siné de mac, Allattú fana mage de mac íba fúrai giyé goi. Alhamdulillah, ehón beggúnolla ita agiyé goi. Te yían Allah bóliyore aññí onorár muúntu házir óiyi. Mane kessú important kessú hotá hoiyúm, yían Allah bóli házir óiyi. Ar zeduggún báiyain ókkol muhajirin kemot asó, Bangladecór báiyain ókkol asó, zeduggún añára Ruáingar midiyar maze hotábattir tulódde, Ruáingalla faida ódde endilla hotá ókkol tulódde endilla báiyain endilla, hás gorí añár dilottú dua gorír. Aññí óilam de onorár bái Foyaz Arkani. Te yíantu kessú important hotá loiyóre házir óiyi de ki buli hoilé, añára zeduggún báiyain ókkol Alekin Abu Ammar Jununi en hoi hoiyóre zeduggún manúic añára sinta báfona gorír, ar hodún maincé, edún maincóre galali gorát táigiyé goi. Facebookot, Twitteror maze lekáleki gorédde ajib mamela. Hás gorí duwá uggúa bái, añárar musolman bái, tará ebbere mane clear báfe Facebook, Twitteror maze lagi táikke de, sirif añára zeduggún bái inde commander chief Ataullah Abu Ammar Jununire support gorír, muthé taráre galali goríbolla. Te yíantu kessú voice clip ókkol lami aiccé, ehón Facebookor maze ói giyé, YouTubeor maze ói giyé goi. Sirif Abu Ammar niyolile ítare dóriyore muthé mari zúloba bair goríbolla. Ar zedún báiyain, ó, bair gorí faribá, tuáñrattú dor kómota asé, faribá de yían dahá zar. Ar zedún báiyain de Abu Ammarolla sinta gorór, Alhamdulillah, Allar rahmot. Ó báiyain, tuáñrattú sinta ó gorá no foribó, perecani ó ówa no foribó, kúci ó ówa no foribó, perecani ó ówa no foribó. Kúci óileyo laf no óibo, perecani óileyo laf no óibo. Ehón iín óilde hodún siyasi mamela. Hoilla siyasi mamela buli hoilé, añára zeduggún báiyain de midiyattún mati matiyóre añára súngosún añára gal hóraf gorír, honókkada faida no óibo. Añárar iínor zoriya honókkada faida óibo de dahá no zar. Ehón ibá óilde bicí boro siyasi mamela. Ehón óilde uggúa Tin Ligor zomana. Hodún báiyain de video gorí hoódde, hoódde añár video gán Doktor Yunus sáfor hañsé foóñsai do. Ar hodún báiyain de hoódde, añárar Abu Ammar Jununire ei do, añára Abu Ammar Jununilla buliyóre jan diya hoilé jan diya felaiyum. Iín hoiyóre báiyain honókkada faidar maze zai faribó de rasta dahá no zar. Kiyólla buli hoilé, ziyán niki uggúa hókumot goré, siyasi goré, siyasi mamela óilde bicí dhoóñr siyasi ibá. Tóile añí mumikká zai buzái diyum ki buli hoilé, ehón Abu Ammar Jununire aziye dibo, haille dibo, honikka hono guarantee honikka hoi no fare. Ar ítara mariyóre zula bair goríbo hoódde ítara hono honikka hoi fare de yían no. Abu Ammarore eri dibaccé ma ziín niki rep táibo, rep ore añára kini felaiyum. Mane 2 miliyon thiañ diyóre. Abu Ammarore añára hátot tula felaiyum hoiyóre ze báiyain de video gorór, ze báiyain de hoi aiyór, ar ze báiyain de kemor maze 3 dinor bútore 10 10 manúic maro, Abu Ammar taralla kes ók, Abu Ammar niyoli no farok, en hoiyóre ze báiyain de video gorór, hás gorí ítarare hoitó saiyum de ki buli hoilé, añárar endilla foñsa Ruáingga, Añí uddá hoóidde, añárar endilla fosá Ruáingga e duniya yíanor maze foida no óiyo. Añára óilam de bicí fosá Ruáinggar bútore. Kiyólla buli hoilé hoi faro né? Añára ziín niki Arkanor musolman báiyain ókkol así, ek báiyore ek bái etek gorór, ek báiyore ek bái maribólla, ek báiyore ek bái félaibolla, ek báiyore loi ek bái larái goríbolla, añára Ruáingga ibáre Allaye banaiyé de fólla endilla lager. Ar ze báiyain baár decór maze asé, ze tará niki ektivist báiyain ókkol asó, ítarare to ektivist hoilé to yían to honó hotá faidar ham to no dekír. Ehón zará ziín niki Amerika, Ostréliya, mane Kanada, éilla bibinno zagar maze, éilla dhoóñr rastrór maze zai faijjó, ítara dui din koumolla ham gorér buli hoiyóre, NGO-ttú kessú foicá horí loiyóre, tuáñra thondhong mondhong ói zogói. Ar koumolla ham goré de ekkán dahá no zar. Yar baade ziíne koumor ham goré, ítara dóngco goríbolla toiyar ói zogói. Toi ehón añára Ruáinggattú muúmikká zai ki gorá foribó de? E hotán honikká no hoó. E hotán honikká ze ehón no hoór, kiyé ki dhore no hoór, ar kiyé ki no zani no hoór, ar kiyé ki mairor dhore no hoór, ar kiyé ki zaniyóre no hoór. Tóile añárattú kessú hotá eçe focnor bútore goli giyé goi. Toi ehón añí muúmikká zaiyum, hákikot ziyán zeddúr zani fari eddúr hoiyum. Allah kobul gorouk, yían óilde Allar átor maze. Te ehón yían to bái ende bout zone bout dhoilla hotá hoi aiyér, bout dhoilla video maze hoór hotá. Kintu Arkan hoóde yían rakkósor feçor bútore goli giyé goi. Arkan yían edda hottú Cinar feçor bútore goillói, ar edda hottú Indiyar feçor bútore goillói, ar edda hottú hodin bái ende mane towarik saádde Bangladecór báiyain, ziín niki boro boro age lidar ókkol accíl, ziín niki age mejor ókkol accíl, tóile endilla kessú maincé uggúa, ítara uggúa montobbo gorédde ki buli hoilé, Bangladec ziyán, Arkan ziyán niki Kulazain lóti asé, yían de hoóde Bangladecór bútore címa. Óile ela hontú hoçé, siyasi mamela hontú hoçé zargói sóiya. Añár bái endore ziín niki zedukkún bái refugee kemot asó, añára Rohingya bái ókkol asó, beggúne yían han bóri fúni loi yían eddin hamot aibó. Tóile Bangladecór ziín niki boro boro manúic ókkol asé, ítara hoitó saádde ziyán niki Arkanor maze Kulazain lóti asé, yían hoóde Bangladecór zaga. Eén hoitó saár. Toi ziín niki Bormar, mani Arkanor kule ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara hoitó saádde Sitangor zibá niki, mani Kornofuli bridge asé, e bridge óite yían hoóde Bormar zaga, tóile sóiya. Mamela hontú hoçé fáñsi giyé sóiya. Tóile ebar Cinat zai. Cinaye Bormar military yó thiañ foicá diyóre salar, Mog bagire yó thiañ foicá diyóre salar. Bormar plan óilde ki buli hoilé, ítara zitile ítara loi tákiyum, ítara zitile ítara loi tákiyum. Tóile mani ítarare part gorí félaiye hone Cinaye. Kiyólla? Cinar ehón sodori modori beggún óiye de hoçé Bormar bútore. Te ehón ítare no der, ítare no der. Dui kisíma mamela ói giyé goi. Óile ela Indiyar kule aiyí. Indiyaye ziín niki Indiyattún Mog aiyóre Sitangor maze táikke, Rangamati, Kakarasuri, Alihodom, Naikkansuri, einla bibinno zagar maze Mog ókkol aiyóre táikke. Age hono Bangladecor maze hono edu Mog accíl de no ya. Te tákonor bade tará ki goijje? Itare uite thani ainne, itare uite thani ainne, uite te ekka ekka itara zagar maze boi faijje. Hono tará zaga de no. Tará kessú kiner, Ar kessú hás zaga ókkol hiniyoré mani boiyér, ar kessú ene boiyér, kiyólla ítarattú fahari elakar maze thiañ diyoré buá no foré. Toh fahari elaka yián saf sutura goríyoré ítara gór bandile zaga yiánor maze táki fare, Bangladec hoóde zaga yiánor maze táki fare. Tóile en goitté goitté ítara nizor dohol maze ói zagói. Toh ehón ziín niki Rangamatir Mog ókkol asé, Kakrasuri, Rangamati, eilla bibinno zagar maze ziín Mog ókkol táikke, ítara ehón ki dohol gorér? Hoóde Bangladec, Sitang óite hoóde añárar zaga. Hontú hoçé hol fori giyói hoiya, iín gom gorí, mani demak diyoré fúna foribó, kiyá raikkó. Te Moge ki hoór? Forbotti Cottogram añárar, yián añárar zaga, eçé Bangali táki no faribó, en hoiyóre hotá uggúa bar tulíle thár asé né? Iín bicí feñs diyoré hoiyé hotá íba. Toi ehón Mog loiyóre, Bangladecór Mog zibá asé íba loi, ehón Arkanor Mog zibá asé íba loiyóre, tará loi rasta uggúa. Ítara hoódde ki añára yián, Arkan yián añára dohól gorí félaiyum. Bormár maze ziín Rohingya ókkolóre nizzaton goijjé, zulúm goríyoré Bangladecór maze foóñsaiyé, e Mog íne hoódde. Te ehón ítara ziín Sitangor maze Mog asé, ítara hoódde ki añára Cottogram óite yián dohól goríyoré, añára Bormár yián loiyóre, añára mani zaga connection gorí, tóile añára hókumot goijjum. Hoçé siyasoti hoçé soóya. Tóile Indiyar Mog, Tripurar Mog, endilla Nepalor Mog, endilla aiyá aiyóre zaga yiánor maze bec ói giyói goi. Tóile ela Indiyaye ki gorí boi táikke? Indiyaye de taráre foóñsaiye, tarár matahátottú aiccé, aiyóre ehón tará bostila zehón ói giyói, itará dóro zehón ói giyói goi, ehón Indiyaye, Indiyar hókumote ki goijjé? Cottogramor Mog iín loiyóre hát óiyoré, ehón te uggúa buddí loiyóre boóri. Zodi itará zodi Cottogram yián zodi dohól goré, tóile añár dec loiyóre yián loi ekkán bana félaiye. Hontú hoçé feñs hoiya. Bicí lamba history. Toi yar fore itará rakkósor dóilla gorí ar engori sai diyé de. Tóile Bangladecóre no faredde Indiyaye gili há félaibolla. Añí ziín niki Bangladecór pablik báin asó, procacon asó, hás gorí beggúnore hoiyúm de ki buli hoilé, meérbani gorí añára Rohingya ókkol ziín niki Arkanottún Bangladecór maze aá giyé goi, yáttun aró boro kothin Bangladecór maze óibo de yián bicí rasta zeénlla dahá zar. Meérbani gorí onora cótorko ói zaiban goi. Ehón itará zibá niki Rangamati fahár asé, Rangamati faháror maze itarar ostoror golden ókkol tarár eçe bútore asé. Tóile itará Bormare kúliyo zar, Bangladecóre kúliyo táker. Tóile itará Bangladec loi solasol. Tóile yiánor maze añí ki hoiyúm buli hoilé, Bangladecór sorkare itaráre ibá cúzuk subidá diyé. Bangladecór sorkare zodi ibá cúzuk subidá no dito, Bangladecór Mog zaiyóre Arkanore kúle Rohingya ókkole eto kisímor nizzaton gorí no faitto. Itará e kúltu nizzaton gorí e kúl aner. E kúltu nizzaton gorí hoóñikka nizai yián kessú aijjó hoóni fare, honíkkare honíkka hoóni fare. Kintu muúmikka towarikor maze dahá zar de hálot endilla. Te ehón tóile Bangladecór kúl aiyí. Te Bangladece ki hoitó sar? Kula dainglóti Arkanor maze ziyán kula dainglóti asé, yián añárar zaga, en uggúa hotá no hoó. Óile ehón Zatiyo Songhottú bibinno zagattú ehón ki hoitó sar? Arkanor Rohingya ziín niki refuji óiye, tóile refujire ehón añára ibá ki goijjum? Hone hoódde? Bangladecór sorkare. Te tará uggúa faisala dedde ki buli hoilé, tuáñrare añára kula dainglóti loi diyum yián, Arkan yián loi diyum, Rohingya Rohingya zagat táibo, zaga yiánor maze hókumot tuáñra goríba. Siyasi ókkole siyasit gorédde. Bout dóilla siyasi fakkar asé. Tóile ela Rohingyar hálot ki óibo? Sinta gorí só tuáñra ela. Rohingyaye hoódde ki, Ataullaye dec loi dibo, Ataullaye añárálla zuddó goríbo, yián correct, bilkul, bilkul sóiyi hotá yián. Tóile Añára Ruáingalla Ataulla moredde. Tóile Bangladecór sorkare ehón ki hoitó sar? Óde Bangladecór pablik ar sorkar milai beggúne hoitó sar de ki buli hoile, Ataulla eçe zuddó gorer osubida ki óiye? Ataulla zodi zuddó gori Arkan yián zodi azad gori fare, óde añáralla aró suzuk subida beci ódde na. Añárar bútore goli zaibo hotá yián. Tóile ela Arkan yiánore tinnán dece rakkóce somoi gore fongore somoi táikki. Tóile ela Ruáingga báiyain ókkol, muúmikká zaiyóre báfi so. Añárar hálot hondilla óibo de yián, nizore nize báfi bade. Añí eggúa yar age hotá no hoilam. Muúmikká 10 bosóre Arkanor nam dóri fare no so, no hoilam, iín beci lamba histiri. Ibá beci siyasi, beci lamba. Muúmikká zaiyóre báfi saiyó, añárattu, añára endilla bibinno manúic loi hotábattá hoiyí, añára yián kessú hotá zani faijjí, ar kessú hotá tarár gufone rakí diyé. Toi ítalla hoómodde mor adoror báiyain, hoddún báiyain de Ataullaré maribá hoilé de ítara tuáñra hoçé zaiba goi nize yó hoi no faro. Tuáñra baár decór maze settle ói giyó goi. Tuáñra mone mone tháijjo de añárar galottú ze mone hoó óile háçibo. Zibonot no háçibo hotá iín. Tuáñra Ruáingga, Ruáingga táiba de. Fore zai zettót ma tuáñra Ruáinggare ziín niki zulum askar goróra, Ruáingga iín de, Ruáingga oón de, iín batfari gorér de, eén hoó hoó tulór, ahérottú zaiyóre, ó báiyain, kunó sele bái, hás goríyoré fit basai no faribá, muúntu zat zaiyóre. Aññí aijjó hotáre giya gorí hoóir, Romzan céc óiye, Idor thaim loi hoóidde hotá yían loiyóre, aijjó ekkána gorí sokti gorí no hoóidde uwá. Ó kunó sele bái, tuñí ziín gorór, golot rastar maze tuñí asó, tuñí sári di felo goi, tuáñre Allaye hedayet gorouk. Toi ehón muúmikká zaiyum, ehón añárar hálot ki óibo de? Ruáingga ókkolottu ziín niki muhájirin kemot asó, baár decór maze asó, bibinno kantrir maze asó, ehón añárattún ki gorá foribó de yían nize yó honóde hoói no faro, Allar hañsé dua mago. Aijjó añára Ruáinggar bútore e dussé asót no de. Añára mobáil uggúa faiyí, mobáilor kunasí bútore hodin hotá hoiyí, kintu siyasir sombonde añára demak no haçai. Añárar elomdar ókkol asé de no né? Añárattún uggúa accíl Inus buli hoiyóre, RSO maze Inus buli hoiyóre. Ítara yó kissú elomdar accíl to. Koumoré besi háiye, e koumor ziín niki belat asé, belat hoilé lou hoó de eriya, ziín niki belat asé, e belat mani besi besi háiye. Inor sombonde siyasi no de. Aijjó foijjonto tingulo dette age ói. Uggúa Bangladecór sambadik báiye hoódde, giya, íbar nam Daktor Yunus. Íbar Ruáingar Daktor Yunus de eriya. Ítaró party goijjíl de no né, ítara eto bosór fán ki goijjé, ítara to dec to sádin boóut age gorí faitto. Ítara ki goijjé? Ítara de kissú gorí no fare. Tóile yíanottú hotá arekkán aiccé. Hotá yían honnán buli hoilé, edin uggúa báiye midiyar maze aiyóre hoiyé, uggúa young generationor fua, Bangladecór procacon loi 1 gónta hotá hoiyé, hoiyóre ekkán hotá hoiyé. Ataullaré zodi eri dile tuáñra ki dec azad gorí faribá de né? ARSA alekine, RSO ye, Nobi Husenor gurufe, ítarare ki Arkanor maze dile ki ítara ki Arkan azad gorí faribó de né? Aró muúmikká 50 bosóre no faribó, eén uggúa hotá no hoó. Óite fare ítare yó, ítare kissú sini hába diye fán laiggé, hálot to endilla buzá zar, hoóde ibá añár Ruáingalla hoóde last video en hoiyóre hoó félaiyo kiyólla, mani kissú faiyé de óibo endilla. Ruáingalla ze maitté, íte honódin zibonot hotá yían no hoibó. Zibonot hotá yían no hoibó. Ataullaré eri dile honó dec azad gorí faribó de no. Ataullaye sistem dahá dibó de. Ki goillé larái goijjum, ki goillé añára Arkan azad gorí faijjum, tóile sistem íba dahá dibó de. Ze honó uggúa Endilla armir jeneral táke, ite sistem dahái de de. Ite hono espotor maze za de no. Ite dahái diyóre gore de. Añár bái ibe golot hotá hoiye beggún. Sini diyóre besa giyé falla hoibe. Etolla hoódde mor adoror báiyain, beci demakore estemal goriba. Iín óilde rajnitik kéla. Iín bout dhoilla kéla kéler añára Ruáingga loiyóre. Kéla, Ruáingga besahara ói giyé de. Ruáinggattú hono zehón sahara nái, Ruáingga loi kélar de beggúne. Iti ikká rak, iti ikká bóñran marer, iti ikká marer bóñran, iti ikká marer bóñran. Ítara añárar loi beci siyasot kéla diyan, Ruáinggattú buzá foribó. Ruáinggar zedún elómdar ókkol asó, meherbani goríyore añár hoóidde hotá bútore, óite fare añí aijja mori zaiyum, óite fare tuñí kailla moriba. Kintu hotá iín demakor maze rakíba. Muúmikká ki aiyér diyan, añárar hálot ki óibo diyan, añára ki gorí faijjum diyan. Somajor maze nuair dóito gile demakore estemal goríba. Ziín niki young generation fuain ókkol uçór, elómdar ókkol, elóm cíkor, muúmikká zai ki goríba de? Ze honó uggúa decór manúic uggúa foriborton ó de, ibá óilde thengli gili zobana. Ekkánottu ekkán cíke de maincé. Ehón añára Ruáingga ziín así, ze honó uggúa lidar koumolla mati uille, ítar gola subi dóri agottú mari féle. Uor mikká zaite no de. Uor mikká zaite no de, motolob iín ki zano né? Ruáinggaye dec yían no foók. Eçé añí giya hoó, iín ki hoó de? Zákka mari giyói yían hoiyóre, iín Ruáinggare dec faito no dedde. Mogor iín, Mog, adiyó fúnda Mog iínottú eddúr siyasi hono asé de no. Ítarare gorá de iín. Ítarare gorá bad de. Añárare zulúm askar gorá bad de ítara. Añára decóttu zaibo óilla. Añára zehón decóttu añí zaiyum Bangladecé e kule, añára zehón córonarti, añára zehón refuji boni zaiyum goi, tóile tará aste aste hoñlan íba maribo. Bóñran íba marar maze ze fa. Tóile ehón tin decóre dhimand goijjí añí, muúmikká zaiyóre, fottí uggúa báiyainde demak iánore rakíba, hoóikka ódde, lain íba loiyóre hoói zaiba hotá. Ar añára ze decór maze así, dec iánore izzot gorá foribó. Iáno mani loiyó abbar. Ze honó kantrir maze así añára Ruáingga, e decór hotá motin añárattú sola foribó. Añára ítarar uldha falla solile, kessú ziyólot, kessú hoborot, eilla mori zaiba goi. Noóile tuáñra soó na, kessú Malaysia ziyólor maze asé, kessú India ziyólor maze asé, eilla bibinno kantrir maze eilla ziyólor maze añára Ruáingga fori táikke de beci asé. Honíkkar hóbor honíkka no lor. Ziín añárar lidar báiyain ókkol asé, tarár ham iín na, añára Ruáingga ókkol hoçé ziyólot asé, zibáye zeinlla kosúri goijjé, eilla to sáñza to hámaká faibo. Kintu kosúri sára hodún ziyólor maze asé de, ítarar hóbor iín añárar lidar ókkolottu luwa foribó. Noóile ítara zibonot ei no dibo. Zeilla Malaysiar maze endilla duñr ói asé. Indiyar maze nái. Indiyar maze hodún manúic ziyólot foijjé de, bena kosúri golai giyé de, mana, ekbare honó mani sára. Tarár hañsé honó uggúa manúic no zar. Eilla añárattú lidar hodibá, endilla bibinno zagar maze zaiyóre Ruáinggalla zodi morot dóito gile, Ruáinggalla hotábattári hoó dóito gile, ítare hoó de lidar. Ítare mana za de lidar buli hoiyóre. Añí baár decór maze así, añí Ruáinggar lidar, en hoiyóre añí ekkán statement tulilam. Ítare Ruáinggar lidar hoó de no. Tóile yián ekká video lamba óibo, muúmikká beggúne fúni zo bazi ókkol. Añí beggúnottu hátot dóri mazorot. Tóile zibá niki ekkána muúmikká hoiyí ekká lamba óile fúniba. Zibá niki Bormar maze NLD hókumot asé. Añára e somor maze ze somor mane añára Bormar maze accílam, e somor zeéñtte niki dhouware diyóre uggúa bút óili diyóre. Aung San Suu Kyi re bút dibálla bóliyóre añárar Ruáinggattú MP ókkol banaiyé. MP ókkol iíne maincór góre góre zai zaiyóre, maincóre buzai zaiyóre bút íba loiyé diya. Toi añárar Moge ki hoór? Hoó de ítara hoó de Bangali kola. Toi Bangali kola óile añárattú kola bút loila. NLD hókumot, Ibáye ze somot niki búthe faiyé, bút fai baade NLD hókumot ibáye añáráre forok goijjé de, iín Bangali buli hoiyóre. Kintu añára zodi Bangali óile, tará to bút kiyólla loile tuáñra? Hotá iín honikka hoi aiyó né tuáñra? Hotá iín honikka tulíla né? Iín añárar lidar ottu tula foré de hotá. Kiyólla? Lidar ókkol loiyóre Mog bagilla hát asé. Mog bagire iín hono somot hoil né hotá? Óto yaka direct juab di félaiye. E decór maze tuáñralla hono zaga nai. Tákile kutta táke man tákibo, kuñur táke man táki faribo de. Endilla hotá uggwá hoilum, yar bútore Mog bagiye. Toi ére ar tuáñra lidar ó laf ki? Ar tuáñra hotá iín no fúnodde óile, tuáñra iín ham iín zodi no goródde óile, ar tuáñra lidar hoi nam diyóre laf ki? Alhamdulillah, jazakumullah khair. Giccó na, Ataullare Bangladecót ziyólot golaiyóre baade yó hodún maincé bodduwa dór, giccó na, freedom fighter Abu Ammar Jununi hoór hodúkkun manúic maitté mati baade yó tuáñra bodduwa dór, tuáñra gail dór, tuáñra Facebookot lekór, Twitterot lekór. Tar baujud yó ziíne niki Arkanor bútore asé niki hoiyé, hoto házar Ataulla zai faribó de, ar Ataulla uçíbo. En hoiyé de dikkó na, edin na Idor 2 din agottú mari deháiye de, endilla bunda bunda maribó diya. Ziín niki hátiyar dóijjo de báiyain ókkol asó, aijjó thaim asé. Allar waste, zedukkúne hátiyar dóijjo de añára Rohingya ókkol asó, jihad goríbolla, meérbani gorí, aññí tuáñrar hañsé hát zur gorí hoóidde, aijjó thaim asé. Tuáñrattú dec zodi loito mone hoilé, decót zaito mone hoilé, meérbani goríyoré janoré kurban di maramari goríyoré luwa foré dec hódiyan. Folostinor obosta só. Dec eri no de dikkó na, háito bát sóil nái, háibolla nun nái, háibolla uggwá fiyañs nái, rastar maze Allah Allah hoiyóre, Allaré dhaki dhakiyoré, aijjó jihad gorat táki de. Añára Rohingyar endilla foñsa Rohingya Allaye duniya iyanor maze ar foida no goré. Endilla ekzon óile ekzone fosad gorí de endilla foñsa Rohingya. Te tolla hamodde mor ador báiyain, aziya Id Mubarak dibolla buli aiccílam. Zedukkún báiyain de añár video gán fúniba, aññí zodi golot solot hoi dite gele beggúnor attú mazorot. Muúmikká kiyólla ehón siyasotdar bicí. Te onorár demake ziyán dóre yían hoói diba. Aññí kessú onoráre mocora di, onorár demake ziyán dóre yían dóro, baki hotá Allar átor maze, Allaye sailé uggúa meçi, uggúa balu uddá no uçé de éilla gorí fare. Deikkó né, añára Ruáingaré edin zai zulum goijjé dé, uggúa búsala ere hodún hóti gorí félaiyé. Étalla hoómodde morador Ruáinga ókkol, aññí onorá beggúnottú hoói de, ere bútore golot óile, biyadofi óile, bekkúne añáre maf goríba, hás gorí óile, aññí Id Mubarak dibolla accílam, hotá bicí lamba ói giyói, ar beggúne meérbani gorí duk gorí ore hotá gán fúniba di diya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.